Opo, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Maupay nga kulop han aton mga mamarati nga nagkikita han iba-iba nga mga stations nga ano yana. Maupay nga kulop. Yes. Konsehala, congratulations ngay-an para iton city. First city government han Catbalogan, no, na ini an parte niya nga proyekto. So, gaano po ka-supportive iton Sangguniang Panlungsod para ini nga project nga baga gintagaan hin panahon ni Mayor Dexter Uy po? Opo. Siguro para han kasayuran han ngatanan, ano, tanan nga projects ni Mayor ha iya administration, ginaagi ha council. And ha council, diri kami basta-basta pagpapakita ha amon, kay bangin an kasiring han kadam-an nga pag ginyakan ni Mayor, yes kami dayon. It natatabo ha council, pag-uulpot hit gusto ni Mayor nga mga programs, kaupod siyempre ni executive department, diri man ito nag-uusahan ni Mayor. May mga departments, may mga council represented by different sectors, PWD, senior citizen, women, et cetera. Pag-ulpot ha amon, mapakiana dayon ito usa nga councilor, kun hin-o la ha amon an gusto magpakiana. For example, kun Committee on Infra, kun building, mapakiana ito hi Engineer Perez, kun Committee on Health, hi Honorable Bolastig, mga sugad hito. Ako as Majority Floor Leader, ako an kabulig ni Vice para ig-lead an council. So what we do, mapakiana ngani hira, ig-explain dapat ito han komitiba nga involved. Based han mga papers ni Mayor nga gin-attach. Like ini hiya. So pag-aro ni Mayor han pondo para hini, una nga pakiana naton nga tikang hiya ha isolation facility. So di na ba hiya gagamiton? Or may-ada na kita iba nga nakikita nga facility nga pwede himuon? May mga sugad hito, ha pag-abot ha pondo, diin kukuhaon? As Committee on Finance, kikitaon namon kun an ginkuhaan ba diri na gagamiton ha yana. Mga sugad hito. So we also weigh things, and most of the time, mahilig magpatawag it konseho han mga department heads. Ano ini hiya, kay ano kailangan, you think kailangan, mga sugad hito. So, an city government, amon opisina, ha opisina han city Sangguniang Panlungsod, very supportive kami once nabaton liwat tanan namon pakiana. Kun kami mismo assured nga mas maupay an mahahatag ha Catbaloganons, mas damo an magbe-benefit ngan amon panginahanglan ha yana nga panahon. Diri po iton nga diretso na, oo, kay may-ada pa ngani kami ito, dagko ay boses. Sus, kay kun live la it council git an mga sessions, makikita niyo. Kasiring niyo, diri pan 10-0. Kay di ba 10 kami straight an amon lineup? Pero diri sugad hito, we discuss. Our opinions matter. And the vice mayor will also get those opinions. Eventually, to the point nga waray na voting. Ay, magvo-voting, pero ba, waray ba masiring nga kuan hiya, diri na abuyon. Because tanan nga questions should be cleared and answered. So kami, hit mga programs ni Mayor nga sugad hini, sobra gud it am suporta. Even it pag naga-additional, kay nakita namon nga an gastos sa 1 year, diri maigon amon budgeting ngani kasi, o, di ba, baga talaga akong nag-advocacy na ini, paano nagba-budget. In city government, when we budget an whole year, di ba, naga-budget kami yana nga year for next year. Danay, diri ito naigo an gusto han dialysis for next year. So, pag-budget namon, danay half anay. Kay kun ibo-full namon, bangin waray na kami budget ha kanan college, ha kanan mga barangay, infrastructure, waray na. So, grabe ito nga pagbatag-batag. And end of year, makita na kami, may-ada ba savings? May-ada ba waray na, di na kailangan himuon kay ginhimo na ni governor, ha provincial government? So, we realign funds para na liwat ma-make sure nga by next year, an pondo han dialysis bug-os. So, ito naagi ito ha council. Diri ito gusto la, dayon nga aaprubahan la ni Mayor. Didi ito ha aton ha konseho, ginlalantugian, gin-make sure nga iyo gud madidepensa ito nga budget, then we approve. So, kami ha Sanggunian, for as long as we think kaya han pondo, waray madadabihan nga mas importante, tapos ma-make sure namon nga para han katawhan, then okay kami hiton. Supportive talaga it Sangguniang Panlungsod kan Mayor mga programs. Ano pa iton, ma'am, ano pa iton mga programa ni Mayor? Oh, badaw, siring pa ngani niya, kun programa ni istoryahan, maruduro-damo gud nga diri ini mahuhuman. Bangin abot kita niyan gab-i. If you may allow me nga ig-highlight an madagko, tapos an mga gudti, mga kuan na lang, pahapyaw. It mga dagko naton nga ginbuhat yana, nga diri ura-ura ginpo-post pa, nauuna pa po an mga vloggers han Catbalogan, which I really appreciate. Nami-meet ko hira when an amon mga handshaking yana. An mga vloggers nga nasiring ako, kun diri tungod ha iyo, diri maaram nga may construction ngadto. Kay danay na di na kami pag-una. Kay alams na. Di ba? So, nauuna ngani an mga tawo, an mga vloggers, nalilipay kami kay nakikita hiya, pero syempre, damo an iba-iba nga notion, ano it hiya, gin-una pa lugod ito, mga ganon. Pero damo po an ginhihimo yana han Catbalogan. First, an aton ha Lagundi, karadako nga school building, an mag-uusa-usa na ito pagtindog, yana an usa natikangan na, I think halfway na. Didto kasi talaga an campus han Catbalogan City Community College. Dinhi ha Payao, it temporary naton nga school. Pero an ungod nga campus nga ginaprubahan han CHED. Lagundi? Lagundi. Diri sa SCT? Diri. Didto ha luyo han, an masulod ka na, di ba, BJMP, adi didi. Okay. Masulod ka na, may dako-dako an dida. It requirement kasi hit CHED is 5 hectares. Hain pa man kita mamimili nga downtown in 5 hectares. So, an nakita han city government nga ready namon nga lot, nga owned by the city government, amo ito hiya. So, didto ginbutang, kay dadamo kasi it mga demands hit CHED. May-ada mga sports complex, may-ada dapat buildings, may-ada presidential area, an kanan president. So, damo duro. Didto it iya ibubutang. May-ada na, nagtikang na po ito hiya. May-ada liwat mga gym nga gintitindog yana, didto gihap an usa, may-ada liwat dinhi usa ha Payao. May-ada liwat kita an nauna pa mag-post an iba nga tawo, han maternal lying-in clinic, halfway home han Catbalogan. Para han kasayuran han kadam-an, bangin waray ini ka-explain gud pa hin maupay, may-ada kita lying-in clinic. For the longest time, libre an pag-anak. Pero nagutiayan na kita. Nga hin nakita namon an gap ngadto han mga hagrayo nga lugar, let's say upland ngan island barangays, pag nagbabati ka na, siya na madalagan, which nagkakamay-ada hin complications, ngan danay nagkakamay-ada hin diri maupay nga nahitatabo. So what we did, hi Mayor nagmugo gud nga makaarok kita ha national government, kan Senator Pia Cayetano, tas gin-course through ito kan congressman ha DPWH, para naton gin-request nga halfway home. It mga due na nga mga nag-expect na nga mga mothers, di na nira nakaturog. Di na nira makaturog, abot magbati na hira ngan mag-anak. So in that way, we make sure nga safe an aton mga nanay, ngan safe an mga babies. So amo po ito an bag-o naton nga supposedly dungan han blessing, pero naghuhulat kami hin DOH kay syempre it's a national government fund nga gin-aro naton, kailangan naton hin witness from them. So hopefully this week, maabrihan liwat hiya. Ini nga dialysis center, long talaga ini an amon paghinulat kay the process kay diri hiya. The process is not simple. Complicated talaga hiya kay the life, at life gud nga hin mga gidaan na may ginbabati. It imo i-cater. So, nag-agi an proseso ha national, region, abot ngadi ha city. Maiha namon nga ginpinamulat na gusto abrihan, finally maabrihan na. Pero nakita namon na may-ada liwat kasi iba-iba na nga dialysis centers. So, an amon la talaga is ma-make sure namon nga pag Catbaloganon ka, diri ka na makikig-agaw. Kay the province of Samar is very big. And we understand kung mapupuno an dialysis center ha Samar Provincial Hospital, di ba? Kay bug-os gud nga probinsya and other cities cannot afford, di ba, pag-abri hin dialysis center. So, ini hiya for Catbaloganons. Priority talaga naton Catbaloganons, libre nga dialysis center, nga dialysis treatment. At the same time, they will, after 10 admissions, may-ada hira, oh, 10 sessions. 10 sessions, yes. May-ada hira bagat 15 kilos of rice. Tapos may-ada pa kami ginkukurukwenta yana if we can also give additional pa nga incentive for those nga mapili ha Catbalogan. And what's best for this facility, kay kung Catbaloganon ka tas dinhi ka, we have your records. Tapos, it ambulance can pick you ngan pagdulong ha imo pauli. So, dako na ito nga bintaha nga diri ka na kukurian ha tricycle, ha motor, di ba? Kay, syempre, medyo kung tikang ka treatment, grabe gud ito ka-down it ginaabat it aton mga patient. So, amo po ito niya an bintaha kung didi kita. Ngan nakikita namon tanan nga magkakamay-ada na kasi an city hin, kada Catbaloganon, magkakamay-ada hiya hin record, tanan. imo, kun nagkadto ka City Hall, City Health, may-ada ka diabetic ka, may-ada ka maintenance, nagkakamay-ada na kita hin system for that. So, ini hiya malilink liwat ngadto nga system. So, many more to come. Na diri na la ako nga igyakan nga tanan, pero na-mention na kasi ni Mayor nga natag pa gud hiya han ito nga pagtaga-Pieta, kay giyayakan, hamay Pieta an mini hospital. Ha kamatuoran, an puericulture kasi, gin-donate ito han Municipality of Catbalogan long before to Ladies of Charity. So they run the puericulture, ngan most of us Catbaloganons dida gin-anak. Eventually, diri na nira kaya. Kay dako na an competition and they don't have enough funds to maintain the area. So, nakig-istorya na hira kan mayor nga willing na hira i-give up, ibalik ha city government for as long as an ibubutang daw han city nga facility is health related. So, ta kay maiha na talaga kami nagdadamgo hin guti la nga hospital para la unta may madalaganan an aton mga igkasi-Catbaloganon. So, dida an proposal. Ginhuhustoryahan an konseho, diri na diri an konseho, an amon la kailangan ayuson an pondo. Kay diri man la ito ha bug-os nga tuig, diri man la usa it ginpopondohan. Amo nga kon nabati kita masiring karadako, 1 billion it pondo it syudad. Around 1.1. Sometimes we think dako na talaga hiya. Kon usa la it at popondohan. Kon masiring la kita, manahatag la kami hin bugas. Aw, aba, kay bug-os ada nga 1 year han nga kakaunon han Catbaloganons, pwede naton ighatag. Pero remember, maupay na la akon committee chair han Committee on Finance. And I do the math. Maaram ako hin aano an paghimo hin usa nga budget. Nagkapitan liwat ako. Maaram ako kon gin-aano pag-budget as kapitan. As mayor liwat, maaram ako gin-aano pag-budget. Pagkonsehal ko liwat, maaram na to ako, akon committee chair. So, an ginhihimo, it aton budget nga 1 billion, 20% la it infrastructure. Ngan most of the 20%, ginahatag naton ha mga barangays. Because diri man ini makit-an han iba, pero an mga barangays nakikit-an ini. It mga barangays, naursa na, kay natatagan hira hin infrastructure project hit government, hit city government. Kon kumadto kamo ha Upland, magpa-drone kamo ha Upland, makita kamo didto kon gaano hira naka-zone. Kay ngatanan didto nga kalsada nakasugad ha sulod han barangay, diri pa an farm to market road. Makita kamo nga naka-grid an ira kalsada. Diin ito tikang? Han every year nga ginahatag ni city government ngadto han mga barangay. Permi ito, walang humpay every year ha 57 barangays. Diri pa ito api an mga dagko, covered court, patubig, water system. Kon ig-istorya ko pa ha iyo, pira nga barangay an may tubig na, ha Hagrayo na barangay, tungod han city government. Diri tungod han water district, diri tungod han Tubig Pilipinas. Kay may limitation pa man yana an ira kaya. Diri naman kita makakahulat. So, pira ha Pangdan nakapatubig, Cabugao nakapatubig, Mombon nakapatubig, pira nga barangays, ha island barangay, may tubig na lugaringon. Ngan ito, ira ito ginpapasalamat. Diri po ito ngatanan nga Catbaloganons maaram. Kay diri na ito mauusa-usa ni Mayor pag-explain. Kon mai-explain niya ngatanan, tulay ngadton mga kasulok-sulokan, ginhimo iton city government. To the point nga pag yana, pag-handshaking namon, may nakit-an na la kami nga tulay nga waray pa, kuan la gihapon niya, diri pa semento. So, miringod kami dayon, kay kon na-report la ini, kuan na ini yana. Sugad kapaspas, pero diri po ito nakikita. So again, out of the 1 billion, 20% CDF. Countryside Development Fund. 5% GAD Fund. GAD Fund intended la para la ha gender and development. Ano ito hira? Training sa mga kababayin-an, kabataan nga babayi, early pregnancy, karadamo, solo parent. Aada la ito ha 5% han 1 billion. Another 5% goes to CDRRM. Ano la an pwede gastusan? CDRR, City Disaster Risk Reduction Management. Tanan puro la kanan disaster. Mga kailangan mag-training tanan barangays, training. An training, diri pa gud barato. Masiring gud ako kay kon puro la kita istorya, waray gasto. Pero an training, ito nga mga tawo nga ginpakada nimo, alangan naman magutom, may pagkaon, an mga materials nga gagamiton, spokesperson, mga speakers, diri ito hira libre. Puro iton gingagastusan. Ngan it 5%, diri ito sugad kadako. Ha bug-os nga tuig, ha 57 nga barangays. Ano pa? More than 50% sweldo po han mga tawo. 55%. Yeah. 55% max personal services. Pira na la nahibibilin nga ginbibiling. Nga karadamo pa han aton programs, kay an kamatuoran, damo pa gud an gastos han city, tungod han the regional office, makanira, may dira himuon nga program, mayor, ibibilngan hin fund, DepEd, nagastos kita ha DepEd, millions. Bangin diri po maaram an ngatanan, millions an ginahatag ha DepEd, millions an ginahatag para sports, ngan ha ka-millions ito, damo pa natrabahoon. So every year, if diri ito napapadayon, if ika-cut ito, the more nga diri naton makakab-otan naton karuyag. So I hope the people will understand nga danay, may-ada magyayakan ha aton nga karadako an pondo, pakianhi hira, how do you use the budget? Nahingangain an 1 billion. Ayaw la masiring ka, Catbaloganons, 1 billion. Nakakarawat kamo? Remember, it aton ginaagian nga may light, tikang nga 1 billion. It kalsada nga oo gad, diri pa perfect ngatanan, pero sige ayad, tikang ha 1 billion. An kada adlaw nga tawo nga makadto kan mayor, maarubulig, makadto sa SWD, maarubulig, tikang ha 1 billion. An tanan nga uniform han CCCC, an mga building, tikang ha 1 billion. Kay bangin ngani kon magkukuro-compute, ha kamatuoran, may personal nga gastos it iyo mga opisyales. Diri po iton ngatanan libre lang. Kay diri ngatanan chargeable. Churches, mga simbahan, you don't charge that to city government. Pero we believe nga nabe-bless it mga barangays because of their churches. So nahatag kami personal nga bulig for them. Ngan diri ito namon kailangan ig-report. Di ba? So, I hope maging wise, maging mas maaram, mas diligent, mas, ayaw ko man yaknon na mas bright. Kay diri man talaga ngatanan madali man naton maintindihan. Pero I hope himuon ta ngatanan nga way to really weigh things ngan maintindihan naton before we judge. Kasi ako, I am not against bashers. Kamatuoran, na kon may-ada nagyayakan, it akon pag-treat, ano niyo ginyakan? Kay ano may sugad nga report? Tatawagon ko dayon an opisina nga involved. Masiring ako, kay ano may sugad nga report? Anong problema hini? Sugad ito, diri ako masiring la nga, diri na tiya pwede mag-department head, kay diri maupay kay, diri sugad. So, I hope, an aton mga, my fellow Catbaloganons, I hope ha kaiha nga panahon nga nag-inurupod kita, kitaon ta kon diin dapat mag-ino-ino, kon anong dapat, how do you decide? And himuon naton aton due diligence before kita makagyakan in anything ha Facebook. Kay sometimes, what we put or what we press sa Facebook, nakakaruba hiya, diri man ha amon. Ha kamatuoran, an pirmi ko ginyayakan, an apektado diri po ako as konsehal Steph Uytan. An apektado po Catbalogan in general. Danay proud kita, maghihinakan na, ito gud nga nagrurudo na an Catbalogan, baga gud ako ito, ha, nagrurudo? Kay ano damo negosyante? Kay ano damo nag-aagragaw? Kay ano kami mismo gusto makagnuro negosyo? Kay employment, karuyag liwat namon mas damo. Kami, although politiko kami, diri pwede nga waray kami negosyo. Kay kon waray kami negosyo, ano pa man ako igahatag pagkailangan han tawo gab-i? Gab-i ko madayo balay, masiring ako, buwas na la kay sarado an City Hall. Di ba? Dapat danay talaga, may-ada kami bala. Mayor, adto ka niyan gab-i? Ha? Yana pa ba nga, ada la kami, kay diri kami na-attend in any meetings outside Catbalogan. Hi Mayor la it nakaka-attend ha gawas yana. Kami, adi gud ha Catbalogan. So, sugad unta hiton aton pagkita. Diri po ako magpipirit kon dumiri an tawo ha akon pagboto yana nga eleksyon, kay baga naman ini ginpapa-, I'm sure niyan, yayaknan man ako niyo nga bangin gusto nimo, ano nimo gusto ipaabot ha mga Catbaloganons. Di po ako magpipirit. Siguro kitaon na la po naton kon nag-ano kami, nag-inaragno kami, nagpinarayaw la ba kami, waray ba kami trabaho. Ito na la po. Kay I think, kon konseho la an istoryahan, pwede ka mag-interview City Hall. Mga empleyado nga guol-guolan na ng trabaho. Kay nasiring nga grabe man kuno nga konseho. Haros diri na pahuway. Pati vice mayor niya pirmahan, siyempre senior na hiya. Ano ba kuno ini nga pirmahan? Pwede one copy la. Kay kadadamo ng ordinansa nga ginhihimo. Tas ito pa, nagko-question pa kami ng ordinansa. Hinimo-himo an ordinansa, diri mo na-implement ngatanan. Okay. Damo na pwede yaknon, nasiring pa kayo, pwede pa ini mabuwasan. Nagulhan ko ni ate pag-video, or nag-lobat niya. Opo. It ordinansa, ginhihimo namon ha city government, kun may kinahanglanon an Catbalogan. Hi Mayor an implementor. Pero, kami naman liwat, kailangan namon ito kitaon paano niya gin-i-implement. So, napakiana kami ito kun ini kay ano diri nafu-full an implementation. Danay, kulang hin tawo. Kasi nasiring nga ako dahil, "Karadamo naman empleyado, kay ano kulang pa?" Nasiring ko dito an city admin, "Madam, ang trabaho, grabe-grabehan," which naiintindihan ko talaga. So, danay, we have ordinances, pero diri dayon nafu-full swing. Kay grabe an mga kailangan nimo in place nga mga structure, nga mga polisiya pa, based han imo ordinansa, IRR, before nimo ma-fully implement. So, I hope maintindihan ko iton han mga Catbaloganons. Pero I assure everyone nga waray magpabaya ini nga administrasyon. Bisan ano an ira yaknon, pwede kami maglingkuray, mag-istorya han ngatanan nga ginhimo. We are very ready for that. Nasiring pa ngani ako, more than just talking to Facebook. Nasiring ako, talk to us. Kami mismo pakianhi, ano an imo ginbibiling? Kay we can answer everything. And we are, ano pa ini, ready pag-answer hiton. So, mga igasi ko Catbaloganons, ada po iyo mga kamot. Siring ko pa ngani, kun ano ako yana, nagkapitan ako, nag-ABC president, nag-mayor, nagkonsehal. This is my last term. If you think I still deserve it, it's in your hands. Basta ako la yaknon, I did my part as a councilor, danay more than na, na-award na ako ni Vice Mayor, nasiring niya, nasubraan ka na. Para kay mag-aano man ako, if I feel the need to do it, biskin gaano ka guol, himuon ko man gud. So, it's in your hands, and maaram man la kita nga it final nga nagde-decide, hiya man, hiya man liwat it magyayakan. Instrumento naman la po talaga an mga igkasi ko Catbaloganons. Kun iyo pa po ako papabalikon, ngan pagagraduateon nga konsehal han syudad han Catbalogan. So, damo nga salamat ha iyo. Thank you, thank you, thank you. Waray na kamo kapakiana?